Ntuj kaj tag kis no yog hnub tshiab uas yog hnub tom qab nag hmo txiv huab tais Looj Swm rov qab mus rau pem vaj pem tsev lawm. Tsoom niam txiv pej xeem nyob rau hauv txiv huab tais Looj Sawb lub teb chaws, noj tshais tag ntuj kaj tag kis no lub hnub tawm tuaj tshiab khiv rau hauv ntiaj teb thiab hauv lub teb chaws zaj. Nyob rau hauv txiv huab tais Looj Sawb lub vaj loog huab tais, paub hais tias lom zem thiab nrov cuag li cas xwb. Tsoom tub rog tag nrho nyob rau txiv huab tais Looj Sawb lub vaj loog thiab teb chaws, kav yav tag dhau los meem av xeeb tib peb thiab hauv qab teb lub teb chaws zaj, xam tag nrho tub rog muaj yog 7,000 tawm leej. Txiv huab tais Looj Sawb tawm plaws rau nram qab tsib taug, plhws kiag nws cov plaub hau rau nraum caj qwb plaub hau ntev ntev kawg nkaus li. Ib tug neeg dub tawv txig siab ntshua, hnav ib ce ris tsho nom, lub kaus mom rho kiag rau saum taub hau, ib dub nciab rau nraum caj qwb, plhws kiag cov pob tsaig hwj txwv, yog 12 lub pob tsaig, 12 lub taub hau, txia ntshis ua ib tug yawm zaj loj loj tshaj plaws, sawv siab txij nkaus ib nta ntuj, tso mas suab thiab hu nrov nrov hais kiag rau hauv lub vaj loog huab tais Looj Sawb tuaj hais rau cov tub rog thauj rog thiab tsoom niam txiv tub rog hauv lub teb chaws Looj Sawb hais tias, ntuj kaj tag kis no lawm na, noj tshais tag lawm, npaj txhij los los tsis tau txhij, peb yuav tsum tau tawm rog mus txog rau txiv huab tais Looj Swm lub teb chaws. Hnub no peb yuav tsum tau nrog txiv huab tais Looj Swm noj su na. Ua ntej hnub no peb yuav tsum tau lom zem sawv ntxov thaum sawv kev na. Nplaws chij, tuaj mus lauj, xob laim pes txias, nrov lom zem ntws thiab cuag dab tsi, av neeg nraws cuag li cas hauv txiv huab tais Looj Sawb lub vaj loog, sawv rog tuaj mus rau txiv huab tais Looj Swm. Hnub no yuav nrog txiv huab tais Looj Swm cov tub rog noj ib pluag su nyob rau yav qaum teb hauv teb chaws zaj. Ntuj kaj lawm tag kis no, tham txog rau txiv huab tais Looj Swm txoj kev nyuaj siab. Nag hmo los txog, tsis xav dab tsi ntau, tsuas yog xav tib qho hais tias yuav ua cas rov qab mus tsim kho tau meem av xeeb tib peb, kom niam txiv pej xeem rov qab los nyob zoo li qub. Txiv huab tais Looj Swm twb ncig rov qab mus soj ntsuam rau meem av xeeb tib peb lawm. Yam ntsiag to tsis muaj leej twg paub. Txiv huab tais Looj Sawb tus thawj hu rog thiaj hais kiag rau txiv huab tais Looj Sawb hais tias, txiv huab tais, koj yeej paub zoo zoo, kuv yog ib tug thawj hu rog ntawm koj. Koj yeej paub zoo zoo tias txiv huab tais Looj Swm, neb yog ib kwv tij nyob qaum ntuj los ua txiv huab tais kav rau teb chaws zaj ntawm no. Txawm tias txiv huab tais Looj Swm 5,000 tawm tub rog xwb los koj yeej paub zoo hais tias yav tag los nws kawm yeej ntse thiab tshaj li zog koj. Txiv huab tais Looj Sawb tus thawj hu rog ntawm no, ces txawm yog nws ib tug phooj ywg nyob rau qaum ntuj, hnub no nws los ua huab tais lawm, nws thiaj rub los ua tus thawj hu rog nrog nws kiag ntag, thiaj paub txog tej kev txawj kev ntse ntawm no zoo zoo. Txiv huab tais Looj Sawb txawm teb kiag rau nws tus thawj hu rog hais tias, koj yuav nyuaj siab tus dab tsi? Txoj kev tsim kho lub teb chaws thiab txoj kev yuav ua tsov ua rog, Peb tsis khe txog hais tias yog kwv tij thiab yuav coob thiab tsawg li. Yog koj tau ua ntej lawm ces kuv tuag xwb, kuv tau ua ntej lawm ces koj tuag xwb. Muab piv li hais tias peb niam txiv pej xeem nab thiab neeg, lub sij hawm dhau los tsis ntev ntawd, kuv tham ib qho rau koj. Peb ib tug pej xeem nab tau mus tav ib tug txiv tsev muaj lub npe hais tias Luj Keeb no. Vim tus pej xeem nab ntawd nws tau muaj kev chim cia caub, nkawd sib txeeb txoj kev kawm nyob rau qaum ntuj. Nkawd sib tham tsis sib haum, thaum ntawd kuj yog me nyuam yaus khib lwb xwb. Nkawd thiaj tau ua li ntawd. Tiag tiag yog thaum loj lawm, tej zaum nkawd yuav tsis sib cov nyom thaum lub sij hawm tseem me li ntawd. Ces hnub no nkawd los txog rau ntawm tog kev sib ntsib, tiam sis tus phooj ywg uas tus pej xeem nab no nws tsis tau qhia rau tus kwv tij Luj Keeb uas nyob rau neej teb ntawd hais tias nws yog tus phooj ywg uas nkawd tau ua ke kawm nyob rau qaum ntuj. Thaum no tus kwv tij Luj Keeb ntawd dhau kev tuaj mus txog ntua ntawm tus pej xeem nab ntawd. Thaum no tus pej xeem nab txawm ib yog taub hau mus rau tus kwv tij Luj Keeb ntawd. Ces tus kwv tij neej Luj Keeb uas yog nyob rau neej teb ntawd, txawm khaws nkaus tau nws ib tug qws pas xyoob coj los tib yog xwb, ces tus pej xeem nab no nws tau tuag kiag lawm. Tiag tiag tus pej xeem nab ntawd nws tsev neeg kwv tij coob heev li. Nws niam nws txiv xya tau nws yog 12 leeg nkaus, nws yog tus tub ntxawg. Tus pej xeem nab ntawd nws tau tag lub neej txoj sia rau pem tog kev, vim yog tus kwv tij Luj Keeb tau muab tus pas xyoob los ib nyuag yog xwb, nws cia li tuag lawm. Txhais tau hais tias koj ua ntej ces koj yeej, kuv ua ntej ces kuv yeej xwb. Koj xub zov ziav ces kuv tuag, kuv xub zov ziav ces koj tuag xwb. Qhov coob thiab tsawg peb tsis hais txog, kwv tij tsis kho teb chaws lawm, tsis sib haum xeeb lawm ces ua rog tom qab. Yog muaj txoj sia ces mam sib tham rau tshiab xwb tiag, yog koj swb los yog kuv swb na. Txiv huab tais Looj Sawb tus thawj hauv rog mloog tag li no. Tiam sis txiv huab tais Looj Sawb tus thawj hauv rog rov qab xav dua ib zaug ntxiv thiab hais rau txiv huab tais Looj Sawb hais tias, txiv huab tais, yog li ntawd mas peb yuav tsum tau mus soj ntsuam thiab saib qhov tseeb hais tias nyob rau hnub no kiag xwb, txiv huab tais Looj Swm cov tub rog thiab txiv huab tais Looj Swm, peb puas tau yuav noj su ua ke? Raws li kuv paub xwb mas txiv huab tais Looj Swm yog ib tug neeg hauj lwm ntau heev, thiab nag hmo twb tsis tau hais rau txiv huab tais Looj Swm tias peb yuav tawm rog xa ib tsab xov mus rau nws paub li. Mas txiv huab tais Looj Swm yog ib tug neeg hauj lwm ntau heev, ntshe nws yuav tsis paub txog tej xwm txheej hais tias hnub no yuav koom rog nrog rau nws lawm peb yuav tau noj su ua ke no. Es koj txiv huab tais Looj Sawb yuav xav li cas? Txiv huab tais Looj Sawb xav zoj thiab nres ib pliag, plhws kiag nws lub qab pob tsaig thiab hais rau nws tus thawj rog dua ib zaug ntxiv hais tias, yog lawm, nyob rau hnub no kiag xwb ntshe yuav tsis tau lom zem, vim nag hmo kuv tsis tau hais rau nws hais tias yog zoo ces zoo, tsis zoo ces wb tawm rog ua ke xwb, mas ntshe peb yuav tsis tau noj su ua ke hnub no. Thawj hauv rog thib ob thiab thib peb, neb mus soj ntsuam txiv huab tais Looj Swm thiab neb mus ntsia txiv huab tais Looj Swm lub teb chaws na, saib hnub no nws puas nyob hauv tsev thiab niam txiv pej xeem tub rog npaj dab tsi lawm. Tsam ho muaj tej tug ho lam tau xaiv thiab mus tham rau nws paub ua ntej lawm no na. Thaum no txiv huab tais Looj Sawb tus thawj rog thib ob thiab thib peb thiaj cuj loo ya ntxiag, tsaus nti cua nplawm tw, av dej daws mus txog ntua pem txiv huab tais Looj Swm lub teb chaws qaum teb. Thaum nkawd mus pom thiab saib qhov tseeb tag nrho, cuj loo rov qab los txog ntua rau txiv huab tais Looj Sawb, Hais kiag rau txiv huab tais Looj Saib tias, Sam hwm koj txiv huab tais, wb mus ncig pom txog rau txiv huab tais Looj Swm lub vaj tsev thiab lub teb chaws, lawv tseem nyob ntsiag to thiab thaj yeeb xwb. Tsoom tub rog yeej tsis tau nti dab tsi, sawv daws tseem nyob luag ntxhi xwb. Yeej tsis paub txog tias hnub no peb twb npaj rog tuaj mus nrog lawv noj su lawm. Mas yog peb cia li mos ntho mas ntshe yuav tsis lom zem li, vim lawv twb tsis tau npaj txhij. Es yog li no peb yuav mus tawm rog zoo li cas, txias txias los yog ua kub kub? Txiv huab tais Looj Saib txawm teb kiag rau uas ob tug thawj hu rog thib ob thiab thib peb hais tias, Yog li ko mas hais no na ob tug thawj hu rog, peb yuav tsum tau nrog nws cov tub rog sib tua sib tawm tsam xwb. Yog peb mus ua txias txias xwb mas nyias nyob nyias tsev lawm, mas ntshe yuav tsis tau, tus mus qhov twg los kuj muaj. Tsis tas li ntawd lawv yuav txhaum txoj cai rau ntawm txiv huab tais Ntxwg Nyoog. Cov ua no, peb ho khwv rau lub tswv yim tshiab. Txiv huab tais Looj Swm ne ho nyob qhov twg lawm? Ua cas tsis hnov neb hais txog ntawm txiv huab tais Looj Swm? Nkawd sam hwm thiab saib rov qab hais dua ib zaug ntxiv hais rau txiv huab tais Looj Saib hais tias, Txiv huab tais, txiv huab tais Looj Swm twb tau tuaj mus ncig saib xyuas thiab soj ntsuam dua ib zaug ntxiv nyob rau meem av xeeb thib peb lawm. Txiv huab tais Looj Saib thiab tus thawj hau rog thib ib hais tias, Yog li ko thiab no mas, ho lawv nws qab mus saib nws tuaj mus soj ntsuam saib dab tsi? Thaum no tus thawj hau rog thib ib thiab tus thawj hau rog thib ob nkawd thiaj tsaus nti, av ya tsis tshwm, tuaj cuag ntxiag caum txiv huab tais Looj Swm tuaj mus txog ntua rau meem av xeeb thib peb. Thaum nkawd tuaj mus pom kiag txiv huab tais Looj Swm ncig tuaj mus txog rau ib lub tsev, tsoom niam txiv pej xeem ces tuag tag, tiam sis muaj ib tug dej ntws ntshiab si hlawv txiv huab tais Looj Swm qab. Txiv huab tais Looj Swm hais lus ib leeg rau cov niam txiv pej xeem hais tias, Nej tsoom pej xeem sawv daws na, kuv coj dej ntshiab tuaj ntxuav nej cev yug nej plab. Zaum no kuv tuag lawm tiag tiag yuav tsis kho neb nawb mog, kom nej yog ib co uas tsis txhob txaus ntshai thiab txom txom nyem lawm mog. Nej rov qab sawv los hnov siav thiab muaj zog na. Txiv huab tais Looj Swm hais lus ib leeg li no, tiam sis nkawd yeej tsis tau ua rau txiv huab tais Looj Swm pom thiab paub li, nkawd lawv qab twb ywm xwb no no. Thaum txiv huab tais Looj Swm los txog ntua rau lub tsev, tus txiv tsev ntawm no txoj sia kuj ho tsis tau tu, nws los nyob ib leeg nkees nkees thiab sab sab thiab los ntshav los av liab vog qhov txhia qhov chaw, txom txom nyem kawg nkaus, qhov qaug zog heev li. Tus txiv tsev nyob rau hauv lub tsev ntawm no muaj lub npe hais tias Loj Xyws no. Txiv huab tais Looj Swm tias, Ub, tus txiv ntxawm, ua cas koj ho zoo li no? Tus txiv tsev ntawm no txawm teb kiag rau txiv huab tais Looj Swm tias, Koj tuaj thiab los? Muaj dab tsi koj yuav tuaj txog ntawm no? Txiv huab tais Looj Swm cev kiag tus dej tom qub qab los yaug kiag nws lub cev, plhws kiag kom huv swb si, thiab hais kiag rau tus txiv tsev tias, Koj lub npe hu li cas? Teeb meem ib puas tsav yam no koj puas paub txog? Ces tus txiv tsev Loj Xyws ntawm no nws tseem ib ruam ncauj yuav luag hais, ob tug kwv tij qhov thiaj cuj loo ya ntxiag los txog ntua rau ntawd, txia ntshis ua ob tug tib neeg nyob rau neej teb, hais kiag thiab nres kiag thiab sawv kiag rau qhov chaw ntawd. Txawm ua tau npaum li no los txiv huab tais Looj Swm yeej paub tseeb tseeb hais tias ob tug ntawm no los yog leej twg lawm. Cev kiag rau lub pob zeb thiab hais kiag rau tus txiv tsev Loj Xyws tias, Koj tseem muaj txoj sia thiab nyob los dua ib zaug ntxiv thiab puas yog? Koj xav paub hais tias tus tsim txom meem av xeeb thib peb no yog leej twg ces tus no xwb tiag. Koj ntsia me. Muab kauv kiag thiab plhws kiag tom hauv paus los txog nto rau ib nyuag ntu nruab nrab me ntawd. Mas txiv huab tais Looj Sawb mas quaj kua muag poob dawb vog, tu siab pab tsis tau li cas li. Txiv huab tais Looj Swm ces txhib tub rog npau xi cuag li cas tuaj mus txog rau meem av txeeb thib peb. Ntsia lub ntsej muag ces txawm yog txiv huab tais Looj Swm tus tab tom los nws hais lus no ntag. Ces thaum no nkawd muab lub pob zeb qhov nkaum kiag rau xib teg rov qab ya ntxiag mus lawm. Thaum nkawd mus txog ntua rau pem txoj kev tshuam neej teb tuaj mus tshuam rau zaj teb mus rau meem av txeeb thib peb, tuaj mus txog rau peb txoj kev sib tshuam ntawm no, nkawd ntsia kiag hauv av cas muaj ib tug neev taw tsuj tuaj mus rau hauv meem av txeeb thib peb lawm thiab. Tus neev taw no kuj tsis loj npaum li cas, kuj tsis yog tus neev taw dab tsi, tus neev taw tib neeg thiab xwb. Tsuj av mus log peb do tob. Thaum nkawd muab tus neev taw saib thiab taug mus ib nyuag pliag, ces nkawd thiaj rov qab ya ntxiag thiab tsaus nti mus txog rau pem txiv huab tais Looj Sawb lawm. Thaum nkawd mus txog ntua nram txiv huab tais Looj Sawb ib sab, txiv huab tais Looj Sawb hais tias, Hnub no neb taug qab thiab mus soj ntsuam tau dab tsi? Pom tau dab tsi zoo li cas, piav pub kuv mloog seb. Txiv huab tais Looj Sawb ob tug thawj rog thiaj piav ib puas tsav yam li no tag nrho rau txiv huab tais Looj Sawb hnov. Txiv huab tais Looj Sawb txawm tias, Yog li ko thiab mas tus neev taw ntawm ko yog ib tug neeg heev txuj nyob rau neej teb lawm na. Peb ho taug qab mus saib, maj ceev tam sim no, saib nws tuaj mus dab tsi rau hauv meem av txeeb thib peb. Thaum no txiv huab tais Looj Sawb thiab tus thawj rog thib ib thiab thawj rog thib ob thiab thib peb lawv plaub leeg paub hais tias av ya ris sua deeg daws cua tuaj ntxiag cuj loo tuaj mus txog ntua rau ntawm tus neev taw taug tuaj mus txog ntua rau meem av txeeb thib peb. Thaum tus neev taw tuaj mus txog ntua ib thaj tsam ntawm lub tsev, lub tus txiv tsev, tus txiv tsev ntawm no tseem tab tom nrog tus txiv tsev uas tsuj neev taw log peb do tob sib tham. Tus txiv tsev uas tsuj neev taw log peb do tob ntawm no txawm hais rau nws tus phooj ywg tias, Phooj ywg loj xywm, ua li cas poj niam tub se tuag tag tshuav koj ib leeg txom txom nyem zoo li ko xwb? Mov tsis muaj noj, tau ib khob dej haus zoo li ko xwb, zoo li cas xwb koj haus khob dej ko? Txiv huab tais Looj Sawb lawv nyob ntawd saib zoo zoo yeej tsis tau pub lawm, tus txiv tsev tsuj neev taw log peb do tob no pom li na. Loj xywm txawm hais rau tus txiv tsev tsuj neev taw log peb do tob hais tias, Txiv dav, phooj ywg, muaj ib tug txiv huab tais tuaj txog ntawm no nrog kuv tham nyuam qhuav ploj dhau mus lawm. Ntxim li nws yog ib tug txiv huab tais zoo xwb tiam sis muaj ob tug tib neeg nyob rau neej teb mas nws nqa tau lub pov haum pob zeb tuaj muab tso rau kuv saib, yog ib daim pob zeb uas cig tau pom lub neej keeb kwm. Mas txiv huab tais Looj Sawb mas quaj kua muag poob dawb vog pab tsis tau dab tsi li. Ho txiv huab tais uas ntawm no mas paub hais tias txhib tub rog ntuj tsaus nti, qw cuag dab tsi nrov cuag li cas tuaj mus rau peb meem av xeeb thib peb ntawm no cov tub rog tuaj muab peb lub teb chaws nphau thiab tsim txom thiab ntsiag tag li no lawm. Tus txiv tsev tsuj neej taw log peb do tob ntawm no txawm rov qab hais rau nws tus phooj ywg hais tias, Loj xywm, puas yuav muaj tseeb li koj hais ko tiag tiag mas? Txawm li cas los Loj Xywm yeej paub tsis tau qhov tseeb. Ib pliag ntshis no xwb Loj Xywm xav xav zaum ib pliag, txiv dav hais dab tsi los nws yeej tsis nco qab teb tag nrho lawm vim nws tseem xav txog ntawm tus muam Koo. Tus muam Koo ntawm no ces txawm yog nws tus ntxhais kiag ntag no no na. Ces ob thaum zoo li no thiab, Txiv huab tais Looj Sawb thiaj muab kiag lub pob zeb rov qab cev kiag rau ob tus thawj hau rog, los yog tus thawj hau rog thib ib thiab thib ob, neb nqa lub pob zeb no hais rau tus txiv tsev Tsuj Nees Taw Log peb rov tob no thiab neb mus nug seb nws lub npe hu li cas no na. Ces thaum nkawd nqa kiag lub pob zeb mus qhib kiag rau tus txiv tsev ntawm no pom thiab saib tag li no lawm, tus txiv tsev ntawm no thiaj tias, ua li ntawd neb ho yog leej twg nug li no tuaj? Thaum no nkawd txawm teb kiag hais rau tus txiv tsev ntawm no tias, wb ces txawm yog txiv huab tais Looj Sawb tus uas lub kua muag poob dawb vog kav nyob rau hauv lub teb chaws ntawm no ob tug tub txib ntag. Pov thawj, qhov tseeb ces yog li koj pom ntawm no ntag, tus txiv ntxawm. Es wb nug koj ntxiv thiab koj lub npe hu li cas? Tus txiv tsev uas Tsuj Nees Taw Log peb rov tob no thiaj hais thiab nug rau nkawd hais tias, kuv lub npe ntawm no hu ua Txiv Dav no, kuv nyob rau neej teb. Tus ntawm no yog kuv ib tug phooj ywg zoo, ib txwm wb sib hlub. Kuv tuaj mus ncig teb ncig chaw, qab ntuj rau qaum ntuj, kuv mus qhov twg ces kuv mus ib tav su xwb rov qab mus txog pem tsev lawm. Tiam sis kuv tuaj txog ntawm no, kuv tus phooj ywg ntawm no, nws lub npe hu ua Loj Xywm no, lub neej tsis zoo li qub, teb chaws niam txiv pej xeem tsis zoo li qub lawm. Es puas yuav muaj tseeb li neb hais ko tiag tiag? Tom qab yog tsis zoo li neb hais ko thiab yuav hais li cas? Thaum tus txiv tsev uas Tsuj Nees Taw Log peb rov tob muaj lub npe hais tias Txiv Dav no hais li no tag rau ob tug tub txib qhov lawm, nkawd txawm hais tias, muaj tseeb li wb hais os hos, koj sim saib zoo zoo ntawm lub pob zeb ntawm no me. Lub pob zeb ntawm no sab nraub qaum ces kheej kheej na, yuav tsis loj thiab tsis me pes tsawg, tiam sis nws yuav siab li ib yag npab no no na. Hais txog qhov dav ces yuav dav li ib dos ntau no no na. Thaum no nkawd muab coj los plhws kiag rov qab muab nthuav kiag rau Txiv Dav saib, yog ib tug tib neeg heev txuj nrog saum peb neej teb no saib dua ib zaug ntxiv. Txiv Dav zuj zog tau lub pob zeb qhov ntsaws kiag hnab tsho lawm, nkawd ua tsis tau li cas. Thaum no Txiv Dav txeeb kiag tau lub pov haum uas txiv huab tais Looj Sawb muab rau ob tug thawj rog coj los nthuav rau Txiv Dav saib lawm, Txiv Dav yaj ntshis tam sim qhov lawm ntag. Thaum no ob tug thawj rog qhov thiaj cuj loo los txog rau txiv huab tais. Txiv huab tais Looj Sawb tseem nyob tib tug tsis tau paub dab tsi, nkawd ob tug uas mus muab lus thiab muab lub pob zeb nthuav rau Txiv Dav saib, nrhiav ntsej muag puas nyaj los txog no ib sab hais rau txiv huab tais tias, txiv huab tais, lub pob zeb nqa mus nthuav rau nws saib ces nws muab zuag tau nqa mus lawm, yuav ua li cas? Thaum no txiv huab tais tias, ua li cas neb tsis tuav kom khov mas, es neb tseem cia nws txeeb tau lawm thiab ces peb laj lauj zaum no na. Ua no xwb, peb caum nkawd qab mus na, peb caum nws qab mus seb nws mus rau qhov twg lawm. Thaum no lawv plaub leeg thiaj ya ntxiag thiab cua tuaj ntxiag av ya ris qaug, tsoom ti lawv liag tus txiv dav nram qab, tus txiv tsev uas Tsuj Nees Taw Log peb dos tob nram qab. Thaum lawv caum kiag tau mus txog ntua, nws kuj mus tsis tau deb npaum cas. Thaum yaj ntshis rau qhov chaw ntawd mus tsis deb pes tsawg xwb Tsuj Nees Taw Log laig lawm. Thaum txiv dav ya cuj loo mus txog ntua rau pem ciam teb yuav luag txog rau ciam teb, hauv meem av xeeb thib peb, rov qab los rau qaum teb hauv lub teb chaws zaj, los caum kiag tau txiv huab tais Looj Swm. Txiv dav thiaj muab lub pob zeb no los nthuav kiag thiab hais rau tus txiv huab tais ntawd tias, txiv huab tais, koj txhob rawm maj mus nrog kuv tham seb saib qhov tseeb no no tso. Txiv huab tais Looj Swm nres nrheev thiab hais tias, muaj dab tsi phooj ywg? Koj nyob qhov twg tuaj, koj lub npe hu li cas? Kuv yog ib tug txiv huab tais nyob rau zaj teb, txiv huab tais zaj muaj lub npe tias Looj Swm no. Txiv dav hais tias, Looj Swm, kuv saib siab koj yog huab tais, txawm yuav yog dab tsi los wb sib tham tso thiab saib qhov tseeb tso. Txiv huab tais Looj Swm thiaj nres nrheev ntawd. Txiv dav thiaj muab lub pob zeb nthuav kiag thiab plhws kiag li uas txiv huab tais Looj Sawj ob tug thawj rog plhws thiab nthuav ntawd ntag. Mas nws muab ib daim ntaub uas npog lub xub ntiag qhov nthuav kiag sab tod na. Thaum pom tau li no hais tias txiv huab tais Looj Swm yog tus txhib tub rog tuaj mus nkaug lub teb chaws Meem Av Xeeb thib peb, txiv huab tais Looj Sawj ces quaj luag lawm. Ua rau txiv huab tais Looj Swm ces chim siab hais tias teeb meem cas muab ntxeev tau li no. Tiam sis lub pov haum ntawm no los txiv huab tais Looj Sawj yeej muaj tib yam nkaus no na. Tiam sis hnub no txiv huab tais Looj Swm ho tsis nqa tuaj no na, ces pov thawj muab tsis tau los rau uas txiv dav saib lauj. Ces nkawd sib hais tsis sib haum, sib tham ces tsis raug lub siab li. Txiv huab tais Looj Swm raug iab liam. Txiv huab tais Looj Sawj hais tias peb ntsia na, thaum no nkawd muaj kev kub lawm ntag, yuav sib ntaus sib tua xwb. Thaum twg nkawd ob tug sib ntaus sib tua ces tog twg tog sab lawm ces peb cia li cuj loo mus muab ob tug qhov txov kiag xwb. Txov kiag kom txiv huab tais Looj Swm tuag kiag ces peb cia li kav kiag Meem Av Xeeb thib peb no thiab kav kiag qaum teb tib si li na. Ces peb mus muab tus txiv tsev uas tsuj nees tawg log peb rau tod no tua kiag, peb mam nqa kiag peb lub pov haum rov qab los xwb. Peb ntsia nkawd. Thaum no txiv huab tais Looj Swm txhib kiag tag nrho nws cov tub rog 5000 tawm leej tuaj nres nroov pem hauv ntej, thiab hais rau tus txiv tsev uas tsuj nees tawg log peb rau tod, ib tug neeg heev txuj nyob rau saum neej teb hais tias, tej ntawm no tsuas yog kev iab liam ntawm txiv huab tais Looj Sawj. Tus tsim txom hauv lub teb chaws Meem Av Xeeb peb ntawm no ces txawm yog tus txiv huab tais Looj Sawj ntag. Yog li ntawd koj muab tau pov thawj qhov twg los? Tus txiv tsev uas tsuj nees tawg log peb rau tod txawm hais li no rau cov tub rog tag nrho thiab txiv huab tais Looj Swm. Thaum no tus txiv tsev tsuj nees tawg log peb rau tod thiaj rho hlo nws rab ntaj. Hnub no hais tsis sib haum ces wb sib kom txuj tso, mam li sib hais tom qab. Thaum no ces koj los kub kuv los kub, hais ces tsis sib haum. Koj los hais tias kuv iab liam, kuv los hais tias saib qhov tseeb, twb muaj li no los es tseem yuav hais phab twg. Kev tsis sib nkag siab zaum no, ces nkawd sib ntaus thiab sib tua zaum no lauj. Nkawd sib tua ces paub hais nyob rau hauv Meem Av Xeeb thib peb ces toj pob ces av tawg liab vog xwb. Txiv huab tais Looj Swm cov tub rog mas tsuas paub hais lauj, sawv zog rau pem toj txia ntshis ua ib tug zaj loj loj tib nkaug pem tuaj mus cuaj phab zeb yim phab tsua tawg tag nrho. Txiv huab tais Looj Swm txia ntshis ua ib tug zaj 12 lub taub hau, tshuab mas paub hais tias hluav taws mas cig tsus xwb. Av deeg daws toj pob tu liab vog ya plaws ib daim ntawv poob thav ntawm txiv huab tais Looj Swm sab xib teg tsuas tsuas ya ya mus rau puag pem ntug ceeb tsheej lawm. Thaum txiv huab tais Looj Sawb pom kiag ces tsab ntawv ntawm no xa mus txog rau txiv huab tais qaum ntuj, yuav muab tej xwm txheej teeb meem ntawm no xa mus kom txog rau txiv huab tais qaum ntuj lawm ntag. Txiv huab tais Looj Sawb hais tias tsis tau lawm na, peb tseem yuav nyob tos ntev thiab tsis tau lawm ntag. Txiv huab tais Looj Swm thiab txiv dav nkawd tseem sib ntaus thiab sib tua ntawm qhov chaw ntawm no tsis paub hais tias koj yeej los kuv swb li, kuv yeej los koj swb li thiab. Toj pob ces tu liab vog. Txiv huab tais Looj Swm cov tub rog paub hais tias nkaug nkuav cuaj phab zeb yim phab tsua tu liab vog. Txiv dav ces rho hlo nws rab ntaj tooj dub los teb nkaug rau nreeg, av nreg nrheev rov qab sawv ntseeg tso, toj roob hauv pes rov qab sawv zoo qub tuaj. Txiv huab tais zaj cov tub rog teb dej tu nrho nkaug nkuav tuaj mus thiab. Txiv huab tais Looj Swm nkaug nkuav sab pem toj, tshuab kiag hluav taws paub hais tias cig tsuv txij ib nta ntuj tuaj txiav huab tais Looj Swm ces paub tias siv nws lub zog huab tais heev lawm tiag tuaj txib dav, rho los nws rab ntaj ntoo liab coj los peb yog saum ntug teb txiav huab tais Looj Swm ces ntxeev hlo ntua ntua ntshav rau tom ntej. Cov tub rog ces sawv daws tsa kiag txiav huab tais Looj Swm, rub rhe tus dej pem nyob rau hauv teb txiav huab tais Looj Swm tus dej cawm siav uas tab tom cab tuaj mus rau hauv meem av xeeb thib peb, ntxuav kiag txiav huab tais Looj Swm sawv tsees rov qab zoo li qub tuaj thiab. Nkawd sib tua nyob rau ntawm qhov chaw ciam teb paub hais tias toj pob tu li vog hluav taws cig li vog. Txiv huab tais Looj Sawb hais tias ntawm no neb nyob na, thawj hauv rog thib ob thiab thib peb. Txiv huab tais Looj Sawb thiab tus thawj hauv rog thib ib nkawd cuj loo ya ntxiag tsaus nti cua tshuab nplawm ntws hauv lub teb chaws zaj qab teb ntawm no tuaj mus tshwm plaws rau puag pem txiv huab tais Ntxwg Nywg. Thaum txiv huab tais Looj Sawb tuaj txog ntua ntawm txiv huab tais Ntxwg Nywg ib sab, txiv huab tais Ntxwg Nywg tej rooj vag mas tsuas paub tias txiv huab tais Looj Sawb yeej tsis tos xaj qhib a la yes li, tsoo plua tuaj mus lawm xwb. Tiam sis nws yog ib tug huab tais nyob rau zaj teb lawm, lawv yeej paub zoo zoo qhib qhov rooj. Txiv huab tais Looj Sawb hais kiag rau txiv huab tais Ntxwg Nywg hais tias, txiv huab tais Ntxwg Nywg, koj saib ntawm no na, thiaj ntsia tuaj mus kiag rau ntawm meem av xeeb thib peb. Txiv huab tais Ntxwg Nywg ntsia mas txiv huab tais Looj Swm thiab tus txiv dav neej teb uas tus neeg heev txuj, nkawd tseem sib ntaus thiab sib tua mas paub tias heev tiag tiag li. Txiv huab tais Ntxwg Nywg hais tias, kuv tso nej mus kav ntiaj teb zoo zoo xwb, yog vim li cas hnub no tseem muaj kev sib ntaus sib tua thiab? Hauv paus hauv ntsis yog li cas tiag tiag? Lub pob zeb ntawm no txiv dav muab txeeb tau mus lawm, qhib tsis tau los rau txiv huab tais Ntxwg Nywg saib. Tiam sis lub txim ntawm no txiv huab tais Looj Sawb xav tau zoo zoo lawm. Txiv huab tais Looj Sawb thiaj hais kiag rau txiv huab tais Ntxwg Nywg tias, sam hwm thiab saib siab koj txiv huab tais Ntxwg Nywg. Qhov ntawm no kuv muab piav qhia rau koj txiv huab tais Ntxwg Nywg, tus tsim txom nyob rau meem av xeeb thib peb ntawd, ces txawm yog tus txiv huab tais Looj Swm ntawm no ntag, uas hnav lub tsho dub dub ntawd ntag. Ho tus uas hnav lub cev ris tsho dab dab ntawd, es lub nraub qaum ua lub hnub qub rau ceg liab liab ntawd, ces yog ib tug tib neeg heev txuj tuaj mus ncig xyuas nws tus phooj ywg muaj lub npe hais tias Loj Xywm no nyob rau meem av xeeb thib peb. Tos lub teb chaws meem av xeeb thib peb tau raug puas tsuaj thiab puas ntsoog tag, vim yog tus huab tais hnav cev ris tsho dub dub ntawd, nws txhib tub rog mus tua kom tag cov pej xeem ntawd, es yuav muab lub txim los pov rau kuv no. Tiam sis kuv ho zoo muab pov thawj mus nthuav rau tus txiv tsev uas hnav lub tsho dab dab ua lub hnub qub liab liab ntawm nraub qaum. Pom tau hais tias nws siab phem nphau lub teb chaws meem av xeeb thib peb, es nkawd los sib tham thiab sib haum, tsis sib haum nkawd thiaj tau sib tawm tswv yim ua tsov ua rog sib ntaus sib tua nyob rau qhov chaw no tau pob tus li vog lawm xwb. Peb hnub tom ntej no meem av xeeb thib peb ces yuav ciaj hluav taws lawm, koj txiv huab tais Ntxwg Nywg yuav hais li cas? Txiv huab tais Ntxwg Nywg hais tias, muaj tseeb li koj hais koj tiag pom? Txiv huab tais Loj Sawb hais tias, muaj tseeb tiag. Kuv txiv huab tais Looj Sawb nyob rau hauv teb chaws zaj yav qab teb kav tag nrho meem av xeeb thib peb. Kuv yeej hais raws nraim li qhov kuv tau muaj thiab pom thiab paub muaj tseeb li no tiag. Txiv huab tais Ntxwg Nywg hais tias, yog li ntawd koj yuav muab pov thawj tau qhov twg los? Txiv huab tais Looj Sawb hais tias, txiv huab tais Ntxwg Nywg, koj tso tub txib mus cheem kom tau, nkawd txoj kev sib ntaus sib tua ntawd muab kom tau kuv lub pov haum ntawm tus txiv tsev na ces tsis daj daj ntawd, lub hnub qus liab liab ntawd, lub hnub qus liab liab ntawd rau qaum ntawd, mam li nthuav rau koj saib ces paub qhov tseeb xwb. Thaum no txiv huab tais Ntxwj Nyug thiaj txhib kiag nws ob tug tub rog thiab ob tug tub txib uas kaib xis ntawm nws uas nyob ze kiag ntawm nws ib sab ntawd ntag, niaj hnub noj ua ke, cev tes sib tuav haus dej tsoos khob ua ke ntawd. Neb cia li mus saib thiab cheem kom tau nkawd txoj kev sib ntaus sib tua ntawd na. Cheem tsis tau ntev thiab cheem tsis tau ntau los kom li ib pliag, muab qhov xwm txheej seb puas muaj leej tseeb tiag li txiv huab tais Looj Sawb hais ntawm no na. Nkawd ya ntxiag los txog rau hauv meej av xeeb thib peb, lawv plaub leeg los txog ntua rau hauv lub teb chaws meej av xeeb thib peb, nkawd tseem tab tom sib tua muaj ceem tiag tiag li. Thaum no nkawd thiaj los cheem ntsuj rog no, paub hais tias txiv huab tais Looj Swm ces teb kooj kuav tuaj, toj zeb toj tsua tawv npaum cas tawv li, tus liab vog nplaim rau cig tsus tuaj xwb. Siv tag nrho nws cov txuj khawv koob nyob rau saum qaum ntuj thiab ntaub ntawv uas kev txawj ntse qhia li cas rau nws nyob pem qaum ntuj, toj pob nyob lawm zaj teb ces tus liab vog txawm yuav txha zeb txha tsua tawv tawv los yuav ua kom tau huaj vam ces huaj vam, ua tau kom tawg ces tawg xwb, ua kom dej tu ces tu, kom kub ces kub li xwb. Txiv huab tais Looj Swm txhib tuaj mus mas heev tsis paub hais li cas li ntag. Txiv dav rho hlo nws rab ntaj tooj dub rhais nkoos nrov nreeg rau hauv av ces nres nkaus xwb, cua tuaj ntxiag txiv huab tais Looj Swm. Rov qab txhib kiag ib nthwv cua pluav taws paub tias npaum nkaus qub tuaj thiab dej tu nrho. Txiv dav rho hlo nws rab ntaj tooj liab peb yaug rhais nkaus av thiab txiv dav nyob tus yees cua nplawm ntawd paub tias txiv dav mas vau yees pem rau sab nraud, sab nraud rau sab pem. Tam sim no nkawd tseem sib ntaus sib tua heev tiag tiag li. Txiv huab tais Ntxwg Nyoog ob tug thawj tub txib thiab ob tug thawj hauv rog thiaj tso plhuav lub me nyuam hauv roob, yog lub roob iav nqes loo saum ntuj tos nco nkawd tsis nco qab pom xwb muab nkawd faib kiag tus nruab nrab lawm. Thaum no nkawd ua li cas lub roob iav qhov kuj tsis tawg, nkawd sib tua li cas kuj tua tsis tau lawm. Thaum no ob tug thawj tub txib ntawm txiv huab tais Ntxwg Nyoog thiaj hais kiag rau txiv dav hais tias, Phooj ywg, tej xwm txheej ib puas tsav yam ntawm no wb twb paub tag lawm, tiam sis xav saib qhov tseeb ua lub pov haum txiv huab tais Looj Sawb ob tug thawj tub rog muab coj los ua rau koj pom. Wb xav saib, wb yog txiv huab tais Ntxwg Nyoog ob tug tub txib ntag. Saib kiag rau sab tom ntej, txiv huab tais Ntxwg Nyoog ob tug thawj hauv rog tsuas paub tias hnav ris tsho ntxub xiab xwb, hnub qub mas dav dai vog xwb. Thaum no tus txiv tsev uas tsuj nas tawg log peb los tob txiv dav ntawm no muab lub npe tias txiv dav thiaj tias, Neb yog txiv huab tais Ntxwg Nyoog ob tug tub txib los? Yog lawm. Ob tug thawj hauv rog uas txiv huab tais Ntxwg Nyoog tus thawj rog tias, Koj sim muab qhov tseeb los wb saib sob. Nkawd thiaj li hais tag nrho li no, txiv dav thiaj nthuav kiag lub pob zeb qhov los rau ob tug ntawd saib. Thaum pom tag ib pliag li no xwb, raws nraim li uas nthuav rau txiv dav saib thiab ntag. Ub, thaum no txiv huab tais Ntxwg Nyoog lawv los sib tham rooj plaub rooj ntug hauv meej av xeeb thib peb thiab txiv huab tais Looj Swm. Txiv huab tais Looj Sawb hais tias, Hais no na, peb tseem nce tag nrho rau txiv huab tais ntuj, ces peb cia li nqis mus kom txog rau txiv huab tais ntuj xwb. Muab lub txim ntawm no rau kom tau rau txiv huab tais Looj Swm xwb, mas thiaj li yuav tag plaub. Vim nws twb tau ua txhaum tiam sis nws ho tsis lees kev txhaum. Ho tus tib neeg heev txuj nyob rau neej teb ces peb mus pab kom nws yeej dim rov qab los rau neej teb. Thaum no txiv huab tais Ntxwj Nyoog thiab txiv huab tais Looj Sawb nkawd thiaj li cuj loo ya txiag cua tshuab nplawm ntws, nplooj ntoos nplooj xyoob mas paub tias zeeg tag, ris tsua av ya ris niab, mus poob thav puag pem ntug ceeb tsheej txiv huab tais qaum ntuj, faj tim tus lam keeb yim txoov ntuj txiv huab tais kav tag nrho. Los yog tus tso nkawd, txiv huab tais Looj Swm thiab txiv huab tais Looj Sawb nkawd mus kav nyob rau hauv lub teb chaws zaj. Thaum mus piav tag ib puas tsav yam ntawm no, thiab cov tub txib ntawm txiv huab tais Ntxwj Nyoog, thiab cov tub txib tub khaiv thiab tub rog ntawm txiv huab tais Looj Sawb Ntxwj Nyoog thiaj muab lub tswv yim hais tias yuav ua li cas thiaj cheem tau ntswj kev sib ntaus sib tua ntawm txiv dav los yog neej tus neeg heev txuj thiab txiv huab tais Looj Swm nkawd thiaj li yuav nres cheem tau. Thiab lub txim ntawm no thiaj yuav rau tau rau txiv huab tais Looj Swm. Thaum tuaj mus piav tag ib puas tsav yam li no rau txiv huab tais ntuj ceeb tsheej lawm, thaum txiv huab tais ntuj ceeb tsheej hnov tag txoj kev piav ntawm txiv huab tais Ntxwj Nyoog thiab txiv huab tais Looj Sawb tag li no lawm, los txiv huab tais uas ceeb tsheej, txiv huab tais ntuj twb ntseeg tsis tau tau tas thiab. Txiv huab tais ntuj ceeb tsheej thiaj hais tias, Yog li ntawd ces neb nres qhov no tos na, cia kuv mam li tso tub txib, ob tug tub txib ntawm kuv no nqis mus cheem nkawd ntswj kev sib ntaus sib tua ntawm txiv huab tais Looj Swm thiab tus phooj ywg heev txuj nyob rau neej teb nkawd kom nres ib pliag, es kuv mam li mus saib qhov tseeb seb nws yuav pab tau li cas kom nkawd txoj kev sib ntaus sib tua thiaj li yuav tsum xeeb, thiab thiaj yuav mus pab tau meej av xeeb thib peb kom vam meej li qub. Neb nyob ntawm no tos. Thaum no txiv huab tais ceeb tsheej, txiv huab tais ntuj thiaj li tso plhuav nws ob tug tub txib rov qab los cheem ntswj kev sib ntaus sib tua ntawm txiv huab tais Looj Swm thiab txiv dav nkawd. Kuj los raws nraim li txiv huab tais Ntxwj Nyoog los cheem thiab xwb ntag. Thaum no txiv huab tais ceeb tsheej ob tug tub txib thiaj tias, Ntawm no wb yog txiv huab tais ntuj tus tub txib nyob rau hauv ntuj, koj yuav ua tsis tau li cas rau wb lawm. Neb li cia li tsum kev sib ntaus sib tua xwb. Tiam sis nkawd txoj kev sib ntaus sib tua ntawm no nkawd twb tau cog lus tias nkawd yuav sib ntaus cuaj hnub cuaj hmo, tig mas mam li tsum thiab mam li tag nkawd txoj kev sib ntaus sib tua. Tiam sis yog tias yuav sib ntaus cuaj hnub cuaj hmo ces meem av xeeb thib peb ces kub hnyiab tag tsis zoo yuav lawm. Txiv huab tais ntuj thiaj tias, Koj muab lub pov haum ntawm txiv huab tais Looj Sawb ob tug tub txib tuaj nthuav rau koj saib es koj muab chua tau los ntawm koj sab tes ko coj los nthuav rau wb saib seb. Wb yog txiv huab tais ntuj tus tub txib, mam li tu plaub tu ntug thiab mam li los tsim kho hauv meem av xeeb thib peb no kom rov qab vam meej. Wb yog txiv huab tais ntuj ceeb tsheej tub txib tiag tiag. Txiv dav hais tias, Neb puas yog tub txib tiag tiag? Yog neb yog tub txib tiag tiag ntawm qaum ntuj tiag tiag, neb ua kom tau kuv saib thiab kuv ntseeg tso. Ob tug tub txib ntawm txiv huab tais ntuj thiaj li muab nkawd ob sab tes coj los, koj tuav kuv sab tes, koj tig kuv xib teg, kuv tuaj tig koj xib teg, tib nthuav xwb tam sim qhov cia li zoo ib daim ntaub dawb, nthuav hlo mas paub hais tias dav tsis dav. Thaum no nkawd tib tshuab nkawd txoj khawv koob, tus dej cawm siv rau qaum ntuj los txog ntua rau hauv meem av xeeb peb tub rog niam txiv pej xeem txhua leej txhua tus thiab tsiaj txhua yam meem av xeeb peb, mas lawv sawv daws mas luag ntxhi ua noj ua haus zoo li qub. Qhov no yog lub neej tom ntej qhia rau koj pom na. Koj ntseeg lawm os, hais tias wb yog txiv huab tais ntuj tub txib. Thaum no txiv dav thiaj nthuav kiag txiv dav lub pov haum coj los rau ob tug tub txib qhov saib tag nrho, mas pom txiv huab tais Looj Swm mas paub tias txhib tub rog cuag li cas, tuaj mus ua rau txiv huab tais Looj Sawb meej av txheej thib peb, niam txiv pej xeem mas paub tias tuag hlau lug. Thaum kawg thiaj ntsiag tag puas tsuaj zoo li no lawm. Thaum no ob tug tub txib saib tag nrho li no xwb, ob tug tub txib thiaj cuj loo ya plaws rov qab txog ntua pem txiv huab tais ntuj ceeb tsheej qaum ntuj. Muaj ib puas tsav yam ntawm txoj kev uas nkawd tau los pom ntawm tus txiv dav lub pov haum uas txeeb ntawm txiv huab tais Looj Sawb tus thawj roj nthuav rau nws saib, nthuav rau nkawd saib tag. Txiv huab tais Looj Sawb thiab txiv huab tais Ntxwj Nyug thiaj hais rau txiv huab tais ntuj tias, koj txiv huab tais ntuj yog tus tsim ib puas tsav yam kab ntsaum thiab tib neeg, thiab huab tais koj yog tus xaiv mus kav. Koj yuav tsum tu kom tau rooj plaub rooj ntug nyob rau ntawm txiv dav thiab txiv huab tais Looj Swm nkawd na. Tus twg tsim nyog rau txim koj yuav tsum rau txim xwb. Muaj tseeb raws li wb hais pom? Txiv huab tais Ntxwj Nyug thiab txiv huab tais Looj Sawb nkawd piav thiab hais li no rau txiv huab tais ntuj. Tiam sis txawm txiv huab tais Looj Swm, uas txiv huab tais Ntxwj Nyug thiab txiv huab tais Looj Sawb nkawd hais tau npaum li no rau txiv huab tais ntuj los, thiab txiv huab tais ntuj ob tug tub txib txawm los pom tag npaum li no lawm, hais tag npaum li no lawm los txiv huab tais ntuj yeej tsis tau ntxeev siab yooj yooj yim rau tus neeg zoo. Rau npe hais tias lub ntuj yeej tsis ntxeev siab rau tus tib neeg zoo es poob mus rau qhov phem. Lub ntuj yeej tsis tau pab tus tib neeg phem es npog mus ua rau qhov zoo. Es yog li ntawd ib tsoom kwv tij sawv daws, zaj dab neeg tub ntsuag thiab mam sej sau se ntu ob, kuv muab tham los cheem tseg li no xwb tso. Peb mam ho soj qab taug lw mus mloog nyob rau ntu peb, seb txoj kev tsov rog ntawm txiv huab tais Looj Swm thiab Looj Sawb nkawd ne ho yuav tshwm sim los tsis tshwm sim. Lub txim ntawm no ne ho yuav poob rau leej twg tiag tiag. Es peb mam li ho soj qab taug lw mus mloog nyob rau ntu peb na. Ntu ob kuv muab tham los ncua cheem tseg tso li no xwb. Thaum kawg kuv thov rau nej sawv daws ho pab tiv tam thiab subscribe txhawb rau siab rau kuv, txhawm rau lwm zaj koj thiaj yog tus uas los pom ua ntej tshaj plaws, thiab tau mloog thiab tau hnov tau saib thawj zeeg ntag. Thov rau nej ho pab caum txhawb nqa pub rau kuv tub ntsuag zaj dab neeg ntawm no mus kom txog rau hnub kawg. Txawm kuv paub tsis tau nej tus txiaj ntsim thiab txiaj ntsha los kuv foom ib lo lus zoo pub rau peb sawv daws tsoom Hmoob kom tsuas ntsib tau txoj kev kaj siab thiab vam meej. Ua tsaug ntau.